Bwskang ADC chongmarino nasigwi party IPFT Kanchanpur division ni wngwi Dasda RD block ni VC chairman Jirendra Reang ni saktharmung bai Khakchang ADC village o bisi kwdwkma romwi Brojo Kumar Para o kwbangma samungo hamkrai wngya tongmano nasigwi kaisa sichamung koklam panda khlaijakha kamini lukurok bai, aro saktharwi manjakha Dasda ni VC chairman Jirendra Reang. Party IPFT kendriyo committee ni chini member chwng joto silaio, chini Snem Pha, tei chini Dinaram Tripura, chini Bijoy Reang, akhe chini party IPFT ni assistant secretary, khe BJP ni joto tangphang twiphang, tei para khorni wngya phainai chini party IPFT ni wngya, BJP ni wngya phainai, akhe tini o chini sorkar ni saka o santusto, mane khakchangwi bo sorkar no bwskango ayuk lok denai ni uansukwi tini je phainai ni saka bo nai khakchangma rio. Kwbangma kok kaham kaham saha, tei kok kok sani naiya. Chwng nangmo ukhao phero naikhe chwng sio chini itihas, tini bo Brojo Kumar Para. Bono chwng yaphang, buphang yaphang je achukye chwng meeting khemo, bo buphang rokno nai nai khe chwng achai khosni rokno para wngkha nai ma chwng bo je buphang waphang je chehera no naiye, je phol phokrani je sompoti no naiye, je para wngno, bo chwng achai khosni khub wngnai. Aro wngma naiye naikhe chwng nijerno khatung soa khe ma tongo. Chwng nije khatung soa wngma bai sorkar chini saka o khatung suma ya wngmani bo panda chwng bo poristiti bo porjayo chwng klaiwi tongo. Aro bo poristiti ni bo tongmungma bo dima, chini chuyamani bisi chwng bai khornwi nangwi khe chwng bai sa thango. Chini united, chini ekota, oikoboddo, chwng joto thangha nao. Thangha rajnitik babe ba, chwng keha jati, 19 ta tribe chwngmo rajnitik babe chwng ek wngmaya. Are bo ke je issue, je chini 19 dopha jonojati bai thang tongnani je issue, abole chwng keha awaz, keha samani hinkhe chwng je jodi samai ang singkhe chwng boni nongnai. Nije chini nije kautai khelaio, nije chini nije tei keha dabino tei keha somorthon khe onglaio. Khe omo no chwng jebabe Bharat 10-11 din lagatar chwng chaya nungya, watwi pantwi, harkor twi korkhe chwng Bormura. Samkhe Bormura hwnba tamo khe chwng sorkar bai tongmani pore chwng hathai tor khe keha mung phamo Khanthing para yemo chwng kasolai. Kasolaimani chwng aro sorkar, abo NDA sorkar, abo NDA na sorkar, BJP sorkar, Jomata rok khe NDA na sorkar. NDA, National Democratic Alliance, ni hemo abo sorkar na phuru twi tong. Abo sorkar bai chwng kauma salaiya, chini je 11 din ma lama kasumano chwng withdraw khelaiha. Aro onek borok tao nangyama bibranto soraiha, separate state maiha, ADC no purnango rajyo maiha, are hiya IPFT ni Supremo NC Debbarma no ha maiha hiya kok tisaye, borokno bibranto thwngwi hiye sa, aphuru sao. Abo Bharat Sarkar je chwngbai kauma salaimano panda je kosemo, abono sai bini NC Debbarma bini kau sao, Bharat Sarkar chwngbai kau salaimano panda borok koseha. Ani samano se ha maiha hi sa ani hiye chini somosto rajyo o je human kau phino soremo abo, boni khe khe. Aboni chwng ba kauno chwng nijeni wngkhu, bini wngkhu tei baikhu emani tei keha ni wngkhu baikhu mono chwng jodi bisas khe mingkhe chwng chwngno nung songna nekma, nije chini nije Committee ni Sobhapati, kiba Dasda RD Block ni BAC Chairman, Ata Jirendra Reang, khe BJP Rajya Committee ni, kiba Pradesh Committee ni sodosyo, age IPFT ni joto MCC ni members, ake onchol theke suru khiye division no tang tongnai joto tangsong twisong, aini sakbaha palrok, joto no no waha bai khe khakchangmung riya ang kok mathai tini sanai. Niti o hasiya ko, wngkha Bharatborsho hasiya ko khe chwng raja bai khe ro Tripura o sason khe chalok di phuru somoyo. Chini bo mano kaham lama bangma tongo, hamya lama bangma phano tongkha na phuru somoyo sa thang khe chwng bangma jora khlai khe lanai wngbai ang sok kheno sanai. Chwng joto sio Tripura rajyo o 70 bosor rajniti thwngha ha. Ei rajniti thwngha thwngyo Congress hiye rwphaiya thwngo chwng, CPM hiye rwphaiya thwng. Aboni paisingwi chwng tei bangma regional party state state chwng khatio chwng rajnitik dol khalaiye chwng tanglaio. Bose tinio chwng phiyokni mani lama, himba chwng thangyani ma lama, biskangni chini sung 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 chwng thang rok ye thangmani lama, tinio bo chwng lama buima mai ya ko. Aboni khe chwng nai hai sikhe chwng o Congress sorkar chalok tongmani sao, kwbangma chini slai bugra rok, chini mchwi sa mchwi sa, tao jara 80 bosor, 70 bosor khe ka tongnai rok sanao. Congress sao le ma chaya ma nungya bango. Tini blong siwa tongya, lama kwmani kau le ron se siya, chani nonai se ma chaya khe chwng. Wng pai hwnye durgoti bangma khe pai hwnwi sao. Abo chwng khe bai tongma nukya, ani bo kunu bai khnamon jora o se chwng sio.